अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazrat Masih Maud aleyhissalatu vesselam Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah sallallahu aleyhi ve Vadidlenmesi sellem salatu vesselam şöyle der diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in olayları ve hayatı boyunca olan geçtiği olayları sayarsanız, eğer kişi bunu en mükemmel olarak bilirse, kişi bununla ilgili olarak bilgi alır ve dünyanın durumu nedir ve hangi değişiklikleri getirmiştir ve bunu kişi öğrendiğinde hayrete düşer ve Allahümme salli ala Muhammed der. Yine söylediğim gibi bu hayali bir şey değildir. Hayali olarak düşünülen bir şey değil. Kur'an-ı Kerim ve dünya tarihi kesin olarak bunu desteklemektedir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne büyük değişiklikler getirmiştir bütün dünyaya. Bundan dolayıdır ki onunla ilgili olarak özellikle İnnallaha ve melâketi ve yusallûna ala nebiyyin ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhim teslima. Yani Allah-u Teala ve onun bütün melekleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat getirirler. Ey inananlar, siz de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat getirin. Başka hiçbir peygamber böyle bir iddiada bulunmamıştır. Bütün başarı, bütün tam mükemmel başarı sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgilidir. Bu ayeti kerime göstermektedir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in davranışları öyleydi ki Allah-u Teala onları övmektedir. Bu nitelikler ve bunları belirtmek ve bu övgüleri belirtmek için herhangi bir sınırlama getirmemiştir. Onun güzel davranışları, mükemmelliği kelimelerin ötesinde olan bir şeydi. Böyle bir ayeti kerime başka peygamberlerle ilgili olarak kullanılmamıştı. Onun ruhu öylesine temizdi ve onun davranışları Allah Teala'nın gözünde öylesine güzeldi ki Allah Teala talimat vermişti bütün gelecek zamanlar için, bütün insanlar şükür için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat getirmeliydi. Müminlerin görevi bu nedenle
ne zaman talimatları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği talimatları okuduğunda, onun asil örneğine baktığında kişi bunlara uymalı ve bunları edinmeli, onlara boyun eğmelidirler ve aynı zamanda da o mümin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat getirmelidir. Bu bütün insanlığa büyük bir faydası dokunan kişi hayatını Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre şekillendirmiş ve öyle yaparak bunu takip etmemizi istemiş ve esas itibariyle bizi Allah-u Teala'ya götüren yollara ulaştırmıştır. Bize ibadetin yüce seviyelerine ulaşmak için o bizlere bunun yolunu göstermiştir. Ve ayrıca Allah-u Teala'nın yaratıklarına görevi yerine getirmeli ve müminler arasında bu duyguyu yaratmış ve bunun sonucu olarak Allah-u Teala'nın rızasını böylece müminler kazanacaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem selavat getirmekle bizler insanlara, bütün dünyaya bunu söylemeli ve bununla ilgili insanlara bilgi vermeli ve insanlara onun karakterinin güzelliğini, asaletini söylemeliyiz, bildirmeliyiz. Ne zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil karakteri tanıtıldığında kendilerinde birazcık bir adaletin izi bulunan insanlar da bütün farklılıklara rağmen, farklı görüşlere rağmen onlar hiçbir şekilde onun asil karakterini övmekten kendilerini alamazlar. Şimdi İslamiyet'in muhalifleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e veya onun getirdiği talimatlara karşıdırlar. Bunu kritik ederler. Bu insanlar ya adaletten yoksun olan kalplere sahiptirler ya da onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil karakterini bilememektedirler veya bunu bilmek için de herhangi bir çaba sarf etmemektedirler. İşte bu nedenle insanlara onun asil karakterine haber vermek bizim sorumluluğumuzdur ve biz elimizden geldiği kadar bütün imkanları ve metotları kullanmalıyız. Ben bu noktaları birçok kereler belirttim. Bazı insanlarda yaratılış olarak bütün dünyaya dalarlar ve onlar adeta dünyanın gücü tarafından etkilenirler. Hatta dünyaya bağlı olan insanlar bir şey söylediğinde ondan daha fazla etkilenirler. Kendi insanların sözünden daha fazla etkilenirler. Hatta Müslümandan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzelliğiyle ilgili olarak bir şey dinlemekten ziyade kendi insanlarının sözlerini dinlemeye hazırdırlar. İşte bu nedenle bu din bilginleri, yazarlar, Müslüman olmayanların yazarlarının tepkileri, bu insanlara, onların yazdıkları yazılar bu insanlara tanıtılmalıdır. Ben bugün bu insanların yazılarından bahsetmek istiyorum. Bu insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil karakterinden etkilenmişler ve bunları etkilenerek yazmışlardır. Bunlardan bazıları muhaliflikte çok ileriye gitmelerine rağmen gerçeği yazmak zorunda kalmışlardır. George Sale adında bir yazar bu Kur'an-ı Kerim'in tercümesini de yapmıştır. O İslamiyet'in lehine olan bir kişi değildi. O kişisel olarak İslamiyet'in lehinde olan bir kişi değildi. Onunla birlikte başka bir kişi daha vardı. O da İslamiyet'e ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı idi. Onunla ilgili olarak kendi kitabında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak yazmak zorunda kalmıştı. Ve
bu İspanya'dan olan gerçek इंसाफ ve adaletli düşünen bu kişi doğru düşünen bir kişiydi. En azından adaletliydi o ve bunu söylemek zorunda kalmıştı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in en mükemmel bütün ahlaki değerlere sahip olduğunu, görünüşü çok güzel olduğunu, akıllı olduğunu ve herkese mütevazi davrandığını ve fakirlere yardım ettiğini, muhaliflere karşı çok sert olduğunu ve bunun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu ve Allah-u Teala'ya saygı gösterdiğini, kötülükler yapanlar ve zina işleyenler, açgözlü olan insanlara ve yanlış şehadetlik yapanlara karşı çok sertti. Onun şükrü olsun, saygınlığı olsun, anne ve babaya saygınlığı olsun. Bunu güçlü olarak ortaya koyuyordu ve Allah-u Teala'yı her zaman övüyordu ve bütün bunları yazdıktan sonra kendisi de daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bir takım iddialarda bulunmuştu. Her neyse diyoruzdur. Başka bir hanım yazar Stanley Lapur şöyle diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi kasabasına zaferle girdiğinde Mekke halkını onun kanına susamış olan kişileri affetmişti. O tertemiz olarak şehre girmişti. Bu örneği bütün insanlığın tarihinde göremezsiniz diyordu. Tarihte H.G. Wells adlı bir yazar şöyle diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçekliğinin ispatı olarak ona ilk önce inanmışlardı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman yanlış bir iddiada bulunmamıştı. Bunu kimse inkar edemez. İslam'da öyle güzel nitelikler vardır ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir toplumu bulmuştu. Orada adaletsizlik vardı, baskı vardı ve tamamen bunlar yok edilmiş gitmişti. Lesi O'Leary Kavşakta İslam adlı kitabında şöyle der. Tarih bunu açıkça göstermektedir ki çok saldırgan olan insanların zaferi, dünyadaki zaferi, İslamiyet'i başka insanlara kabul ettirmeleri son derece tuhaf bir şeydir. Bu böyle bir tarihçinin yazması. Bu hikayeler, bu konuyla ilgili olarak yazılan hikayeler yanlış hikayelerdir ve bunda hiçbir gerçek yoktur. Mahatma Gandhi Genç Hindistan adlı kitabında ben bu kişiyle ilgili olarak her şeyi bilmek istiyorum. Herhangi bir farklılığı yoktur. Milyonlarca insanı idare etmektedir. Onun hayatını çalışmakla benim inancım geçmişten daha güçlü olmuştur. İslam o çağda herhangi bir yer etmemiştir silahtan dolayı. Yoksa sadelik ve sözlerini yerine getirmekle olsun ve kendi arkadaşları ve diğer insanları sevmesinden herhangi bir korku olmaksızın ve ayrıca o tamamen Allah-u Teala'ya güvenmesinden ve misyonundan dolayı bütün bunlar her şeye onun üstün gelmesine sağlamış ve her şeyi kendisiyle beraber getirmiştir. Ben bu kitabı tarih kitabının 2. cildini okuduğumda o gerçekten çok üzüldüm ve o ne kitabı okuyorsa ondan bahsetmiştir. Sir John Bagot, Lieutenant General, o bir generaldi ve 86 yılında vefat etti. Şöyle diyor, okuyucular
hangi fikirleri varsa bu kitapla ilgili olarak कि रूहानी तजुर्बात Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in अहदनामे के manevi deneyimlerinde हैरान कुन हद तक ve रखते हैं İncil'in hikayelerinden ne bahsedilmişse मानने वाले अफराद के aynen bu deneylerle aynıdır. Hindular ve onun takipçileri de belki aynı bilgi, aynı benzerlikler sahiptir. Bu deneyimler esas itibariyle bir kişinin dindar hayatının başlangıcıdır. Yoksa bu sadece kişisel bir hayal gibi düşünülemez. Bu çeşit olaylarda birçok insanlarda ortaklık görülmektedir. Onlar arasında binlerce kilometrelerce uzak mesafeler vardır. Bunlar birbirlerini tanımamakla beraber o deneyimlerde ortaklık vardır ve bu da göstermektedir ki bu rüyaları uydurmaları mümkün değildir. Bu insanların varlığından kendileri hiç haberdar değildirler. Ve şöyle diyor, devam ediyor. Bu nitelikler göstermektedir ki onun hicreti, Habşa'ya hicreti bize göstermektedir ki bütün bu insanlar, İslamiyet'i kabul edenler oradaydı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendisi Mekkelilerin baskı altına alan Mekkelilerin ortasındaydı. Bu da göstermekteydi ki onun ahlaki yüce cesareti vardı ve dine son derece bağlı idi. John William Dipre Avrupa'da Zeki İnsanların Tarihi adlı kitabında Justin'in ölümünden 4 yıl sonra 562 yılında kişi çok insanoğlunun tarihinde çok belirgin bir iz bırakmıştır. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'di. O bazıları ona yalancı demelerine rağmen onda öyle nitelikler vardır ki birçok milletlerin kaderini çizmişti. O son derece güzel konuşandı. O minberde son derece güzel konuşurdu. Alanda son derece cesaretliydi. Onun imanı öyleydi ki Allah-u Teala tektir. Dinin temeli Allah-u Teala kesinlikle birdir diyordu. Bu gerçeği tanıtmak için zekice tartışmalara veya felsefi tartışmalara girmedi. Takipçilerine temiz olmalarını, ibadeti, temizliği, manevi temizliği öğretmiş ve bunları hayatlarının uygulama alanlarını geliştirmeyi ve sadakayı ve diğer şeyleri bunların üzerinde tutmuştu. Montgomery Medine'de Muhammed adlı kitabında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'la ilgili olarak İslam tarihini ne kadar çalışırsanız çalışınız gerçekten onun yüce zaferlerine baktığınızda hayret edersiniz. Bu durumlar ona çok az kişilere verilen fırsatı verdi. O zaman en uygun bir kişiydi. O ileriyi gören bir kişiydi ve idari kabiliyeti vardı. Allah-u Teala'ya son derece güvenirdi ve eğer bu orada olmamış olsaydı dünya tarihinin böyle bir bölümü altın yazılarla yazılmazdı. Eminim ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak bu kitaplar onun büyük bir insan olduğunu insanlara anlatacaktır. Bu kişinin hiç de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak olumlu bir davranışı yoktu. Reverend Bosworth Smith çok meşhur bir yazar. Şöyle diyor, o büyük bir idareciydi
dinin idarecisiydi ve पोप की तरह geçici güçlerin gücüydü ve bütün bu güçler bir kişide toplanmıştı ve o tamamen से बेनियाज her türlü görünüşteki papadan ayrıydı बाकायदा ve फौज के बगैर hiçbir şekilde gösterişe önem vermeyen bir şahıstı. गान की वसूली के O बगैर herhangi bir पर दुनिया में अमन व इंतजाम silahları, ordusu olan veya सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम vergileri olan bir kişi değildi. O bütün dünyada düzeni kurmuştu. İşte o kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'di. Hiçbir imkanı yokken bu güce sahipti. Aynı yazar Muhammed'in İsim adlı kitabında Bosworth Smith Bey şöyle yazıyor. यानी नबूवत और रसालत वो सबसे पहले Onun misyonu वो लोग yani peygamberlik सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अच्छी तरह de जानते थे मसलन onu kabul eden insanlar onu çok iyi tanıyanlar idi. Onun hanımı, onun kölesi, onun kuzeni ve onun eski arkadaşları ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunlardan bahsetmiş. İslamiyet'e girenler sadece hiçbir şekilde sırtını dönmeyenlerdir. Alelade peygamberler gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in durumu alelade değildi. Onun büyüklüğünü inkar edenler ve onu anlamayan kişilerdir. Onun önemini anlamayan, onun yüceliğini anlamayanlardır. Bosworth şöyle der, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetleri insanları bir takım davranışlardan alıkoymuştur ve o bu izleri yok etmiştir. Örneğin canlı canlı kız çocukları gömmek ve insanları öldürmek ve sınırsız olarak hanımlarla evlenmek ve kölelere zalimce davranmak, içki içmek, eğer bunlar durdurulmamış olsaydı, yasaklanmamış olsaydı ve bu ülkede devam edecek ve diğer komşu ülkelere de yayılacaktı. Bütün bunları o ortadan kaldırdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek amacı mümkün olduğu kadar en derin imanı sağlamaktı. Bunu derin imanı olmaksızın kimse yapamazdı. Onda bu derin iman vardı, kendi amacıyla ilgili, kendi iddiasıyla ilgili olarak ve onun Allah-u Teala tarafından gelmesinden dolayı evrim getirmişti ve onun hayatındaki bütün olaylar onu gerçek bir kişi yapmış ve o görüşleri ve doktrinleri ortaya koyarak bunlara bağlı kalmış ve bütün bu zorluklara rağmen onlara bağlı kalmıştı. Bu eziyetlere rağmen bağlı kalmıştı. Arapların evrime ihtiyacı vardı. Devrime ihtiyacı vardı ve yani yeni bir peygamberin gelmesi gerekiyordu. Eğer durum böyleyse niçin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o peygamber olmasaydı? Springer, bu çağın yazarı, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle bir peygamberin gelmesini bekliyorlardı ve bununla ilgili bir önceden verilen haber de vardır diye yazıyordu. Ve daha sonra Bosworth şöyle yazıyor, topluca ben hayret etmiyorum Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in farklı durumlarında öyle değişmektedir ki, fakat benim hayret ettiğim şey onun kişiliğinde ne kadar az değişiklik vardı. İnsanlar koyunlara baktığında ticaret yapan bir kişi olarak ve Mekke'deki idareci olarak Hicri'den sonra Medine'ye gittiğinde zafere kazanmış bir kişi olarak, ayrıca Herakles ve diğer insanlarla eşit seviyede olduğunda biz daima hiçbir şekilde kesin bir imanla onun hayatının devam ettiğini görmekteyiz. Biz görünüşteki kişinin durumu değişmiş olarak görebiliriz. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayatında biz bunu çok az görürüz. Onun iş durumları değişiyordu, fakat bütün bu durumlarda onun varlığı daima aynıydı. Ve sonra şöyle devam ediyor. Washington
Werning adlı yazar Muhammed'in Hayatı adlı kitabında onun savaşı, zaferleri de herhangi bir gurur ve kibir ortaya koymadı veya herhangi bir suni gösterişi yoktu. Eğer herhangi bir zaferde kişisel bir arzusu olsaydı bunlar orada olurdu. O gücünün en yüce seviyesinde olduğunda alçak gönüllülüğünü ve sadeliğini daima korumuştur zor durumlarda. Öyle ki o bir kral gibiydi. Herhangi bir kişi onun evine, odasına girdiğinde çok son derece saygı gösterirdi ve bu saygı karşısında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları durdururdu. Sir William Muir bazen İslamiyet'e karşı da yazmaktadır. Büyük bir yazardır. Her şeyi tamamladıktan sonra, niyeti ettiği her şeyi tamamladıktan sonra ancak ilk önce bunu bitirir. Ondan sonra yeni bir şeyi önünde olmadıkça başlamazdı. Bu onun sosyal davranışıydı insanlarla. Ne zaman o birisiyle konuşmak isterse tamamen o kişiye döner, bedeniyle ona döner ve o kişiyle konuşurdu. Birisiyle el sıkarken o elini başka insan elini çekmeden önce çekmezdi. Bir yabancı ile konuşurken hiçbir şekilde onu ortada bırakmaz ve onu bu konuşmayı tamamen dinlerdi ve onun ailesindeki sadelik hakimdi. Ne zaman sadaka öderse onu kendi eliyle verirdi ve günlük aile işlerinde, ev işlerinde hanımlarına yardım ederdi. Her alelade insandan daha fazlaydı. Aynen nehrin sonuna kadar aktığı gibi dışarıdan gelen insanlara hoş geldiniz derdi ve tarihten de bilindiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün liderlerde olan en güzel becerileri vardı. Ne yazık ki kendisiyle ilgili olarak hiçbir şey yazmamıştı. William Muir yine söylediği gibi onun en güzel ahlaki değerlerinin, becerilerinin biri de o alelade takipçilerine göz kulak olurdu. Alçak gönüllü, sadelik onun karakterinin bir örneğiydi. Ondan dolayı bütün insanların, etrafındaki insanların kalbini kazanmıştı. O hiçbir şekilde inkar etmeyi sevmezdi ve eğer bir kişi soru sormuşsa onun karşılığını vermezse susardı. Hiç kimse onun kendi davetlerini reddettiğini söyleyemez veya küçücük bir hediye verseler dahi onu reddetmezdi. Onun niteliği etrafında olan her kişi kendisinin daha en önemli olduğunu zannederdi. Kendi zaferinden mutlu olduğu takdirde insanlar elini sıkar ve onları kucaklardı. Üzüntülü oldukları zaman onlara olan üzüntülerini bildirirdi. Çocuklara çok nazikti. Onlarla oynar ve onlara selam derdi. İnsanları gelerek beraberce yemek yemelerini isterdi ve daima insanların iyiliğini ve yararını düşünürdü. O çok sade bir kişiydi ve o bütün onun davranışlarında görülmektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'i bir kardeşten daha fazla, Hazreti Ali'yi babadan daha fazla severdi. Ve onun hizmetçisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öylesine sevmişti ki kendi anne ve babasına dönmeyi reddetmiş ve Mekke'de oturmaya karar vermiş. Onun efendisinin gömleğini tutarak sen benim annemsin, sen benim babamsın, seninle beraber kalmak istiyorum demişti. Ve o Hazreti Zeyd'in babasına çok iyi davranmıştı. Hudeybiye zamanında, Beyt-i Rızvan zamanında onun damadı söz vermiş ve
bunun hayatını ortaya koymak için kendi hayatını vereceğini söylemişti. Daha öyle çok örnekler vardır ki bunlar hiç değişmez şeylerdir ve onun sevgisi her nedenle geçerliydi ve her dönemde o güçlü zamanında adalet adamıydı. Güçlü zamanında hiçbir şekilde bir şeyi arkada bırakmamıştı. Ve bütün bu Mekkelilerin zulümleri bu yolla sona ermeliydi. Mekke'nin zaferi düşmanlarının kanını dökmeliydi. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem birkaç kişiye affetti. Onlara affetti ve bütün onların yaptıkları eziyetleri unuttu. Bütün adaletsizlikleri, kötülükleri hepsini unuttu ve muhalifler ne yapmışsa hepsini unuttu ve münafıkların liderleri onun hayatını zor duruma geçmiş ve planlarına karşı gelmişti. Onlara hepsini adamıştı ve ayrıca kabilelere, ona bağlı olan kabilelere öylesine güzel muamele etmişti ki daha öncesinden ona karşı gelmekteydi ve bütün bu insanlara iyi davranmıştı. William Moore, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçekliğini bunlar desteklemektedir ve onunla ve Kur'an-ı Kerim'le ilgili olarak yazmaktadır. Burada onun gerçekliğini gösteren bir destektir. Başlangıçta ona inananlar yüce ahlaki değerlere aitti. Onun kişisel hayatını çok iyi bilen aile üyeleri onun hayatında bir zayıflık görmediler. Muhalifler olsun, münafıklar olsun bunları gördüklerini yazmaktadırlar. Sir Thomas Carlyle onun okuması, yazması olmayan cahil bir kişi olmasıyla ilgili olarak unutmaması gereken bir şey vardır ki o hiçbir şekilde okula gitmemiştir. Okulda öğrenmekle ilgili hiçbir şey buna benzememektedir. Bu fikir tamamen doğrudur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi kendine bir şey yazamazdı ve bütün tahsili sadece çöldeki etrafındaki deneyimlerle ilgiliydi ve etrafındaki dünya ile ilgiliydi. Onun gözlemleriyle ilgiliydi. Bu gözlemlerden ne öğrenebilirdi? Bundan daha fazla orada kitap bile yoktu. Arabistan'ın vahşi çevresinde bu gibi şeyler bulunmazdı. Onun gözleminden başka bir şey yoktu. Oradaki hikmetler başka yerlerde bulunan hikmetler buraya ulaşamamak dolayısıyla bütün bu gibi şeyler orada bulunmamaktaydı. Kendi döneminde bir din bilgini onunla konuşmamıştı hiçbir zaman. Ve o kendi hayatı ve etrafındakilerle ilgili olarak düşünerek büyümüştü. Onun evliliği ve ev hayatıyla ilgili olarak o Hatice'nin nasıl eşi haline gelmişti. O yaşlı bir dul onun işinin hakimi olmuştu ve o Suriye'ye gitmekteydi. Herkes bilmekteydi. Bütün bu işleri bütün bir dürüstlükle ve uzmanlıkla yapmıştı. Hatice radıyallahu anha'nın kalbinde ona saygı ve şükür vardı. Bütün bunlar nasıl yaratılmıştı? Ve ikisinin evliliğiyle ilgili olarak bu hikaye çok çekici ve anlaşılabilir bir hikayedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşındaydı ve Hazreti Hatice 40 yaşındaydı. Ve şöyle diyor bu yazar, o çok sevecen ve tatmin edici bir hayat yaşadı bu dul kadınla. Hazreti Hatice'yi çok severdi. Tamamen onun için severdi ve o hayatını
यहाँ तक कि आपकी जवानी के दिन गुजर öylesine harcamıştı ki, bu hayatını öylesine geçirmişti ki kimse buna itiraz edemez. O gençliğini bu şekilde geçirmişti. के Thomas Carlyle daha yine bu kitabında यानी ईसाइयों devamla şöyle yazıyor ve biz, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि yani Hristiyanlar, एक पुरफन और फितरती शख्स और झूठे दावे geniş olarak yayılmaktadır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok uzman ve peygamberlik iddiasında yalancıdır, haşa yanlıştır ve onun dini sadece delilikten başka bir şey değildi. Şimdi bütün bunlar hiçbir şekilde bulunamamaktadır ve yobaz Hristiyan yazarları bunları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e atmaktadırlar. Onunla ilgili olarak ne uydurmuşsalar, bütün bu iddialar bütün bizim utancımız haline gelmektedir diye yazmaktadır. Böyle olunca 1900 yılında o bir rakam vererek bütün insanlar 2 milyon kişi ve ona inananların inançlarında bir örnek bulamazsınız, paralellik bulamazsınız. Yoksa bütün bu değişiklikler kendi iddiasında gerçek olmayan bir kişinin değişikliği olamaz. Levent'in kendi kitabında eğer bir kişinin başarısını ölçmek istiyorsanız 3 kriterya vardır. Onun amacı ne kadar yücedir? Hangi imkanlar vardır? Sınırlandırılmıştır. Bu amacın büyüklüğü nedir? Bütün bunlarla yarışacak kim vardır? Dünyanın bütün önemli kişiliklerinde o bütün bunları reddetmiş ve bütün güçler paramparça olmuştur. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o öylesine bütün dünyanın 1/3'ünü bir araya getirmiş, dinleri, doktrinleri, düşünceleriyle onların ruhunu canlandırmış ve bir kitap, elinde bir kitap vardı ve onun her kelimesi kanun haline gelmiştir ve o onlara, bütün insanlara kişilik kazandırmıştır. Ve şöyle diyor yazısında, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem felsefeci, konuşmacı, savaşçı ve o doktrinlere üstün gelmiş ve o dini güce sahip olan bir kişiydi. Bütün bu insanları düşünün. Herhangi bir zamanda bir kişi statü bakımından ondan daha yüce olabilir mi? Bütün böyle insanları düşünün. John Davenport şöyle yazıyor. Düşünebiliyor musunuz? Herhangi bir putlara tapan insanlarla ilgili olarak öyle bir reform getirmiştir ki, eğer bir sahte bir peygamber olsaydı bu reformcuya yalancı denebilir misiniz? Bütün davranışları yalan üzerine kurulmuştur diyebilir misiniz? Tabii ki diyemeyiz. Hiç şüphesiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem temiz niyeti ve nazik davranışı ve sebat göstermesi başından sonuna kadar bunlara devam edemezdi. Bütün insanlar, bununla beraber olanlar, onunla ilişkisi olanların kendi gerçekliğiyle ilgili olarak hiçbir şüphesi yoktur. Şöyle diyor devamla, bunlar kesinlikle söylenebilir ki eğer Batı'nın prensleri, savaşçıları
İslamiyet'e döndürülmüş olsalardı bu insanlar hiçbir şekilde Müslüman olanlara yumuşak davranmayacaklardı. Hristiyanlar bu insanları baskı konusu haline getirmişlerdir. Her insanın farklı kendileriyle farklı fikirler olanlara eziyet ederlerdi. Joan var. Hiç şüphesiz bütün bu adaletli insanlar arasında bir kişi bile kendi hayatında böyle detaylı ve gerçek bir hayata, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı gibi bir hayata sahip olan yoktur. Michael H. Hart en etkin insanların tarihi adlı kitabında şöyle yazar: İnsanlar arasında en etkin kişinin ismi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun ismini birinci olarak aldım. Bazı yazarlar belki hayret edebilirler. Fakat o tarihte dinde olsun, laik hayatta olsun en yüce olan oydu. Nasıl bunu bakabilirsiniz? İnsanoğlunun tarihinde bu kadar nasıl etkili olabilirdi? Diğer dinlerde olduğu gibi Müslümanlar da çok takipçileri arasında çok iyi bir iz bırakmıştır. Bundan dolayı ben ona özel bir pozisyon verdim diğer dinlerin kurucular arasında. Hristiyanların sayısı 2 mislidir bu kitabı yazdığı zaman. Fakat Muhammed bu nedenle Hz. İsa'dan önce hayret edicidir, belki bunu böyle söylemem. Bunlardan birincisi Hristiyanlığın propagandasında Hz. İsa'nın rolü daha azdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in İslamiyet'i yaymada rolü daha fazlaydı. O kitabındaki yazısına devamla şöyle diyor: Hristiyanlığın desteği söz konusu olunca Saint Paul temel bir rol oynamıştır. Saint Paul yeni İncil'in bir bölümünün yazılmasında sorumluydu. Bütün ahlaki kanunların yazılmasında insanlar sorumluydu, fakat Kur'an-ı Kerim'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sorumluydu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dine şekil veren ve bunu yayan bir insandı. Kur'an-ı Kerim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hikmeti üzerine kuruludur. Yazar Muhammed adlı kitabında ve şöyle diyor: Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vahiy edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in büyük bir bölümü yazılmış ve büyük bir bölümü saklanmıştır. Onun ölümünden sonra toplanmış ve korunmuştur Kur'an-ı Kerim. Böylece Kur'an-ı Kerim düşünceleri ve peygamberin düşüncelerini belirtir. Bazı insanlara göre bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüdür. Hz. İsa'nın böyle sözlerinin toplandığı bir yer yoktur. Ve Kur'an-ı Kerim aynen Hristiyanların İncil'inde olduğu gibi Kur'an Müslümanlara göre çok önemlidir. Onun Müslümanlar üzerindeki etkisi Hz. İsa'nın kendi ve Saint Paul'ün Hristiyanlığa olan etkisinden daha fazladır. Dini bakımdan gördüğünüz gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem son derece etkindeki insanlığın tarihinde, Hristiyanlıkta da olduğu gibi bu onun fikridir. Tabii ki o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in pozisyonunu hiç şüphesiz birinci olduğunu kabul etmiştir. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dini lider olduğu zaman layık bir güçtü. Fakat Hz. İsa'nın böyle bir durumu yoktur. Onun hayatının her dönemi daha da onun yüceliğini
daha da ortaya koymaktadır. Karen Armstrong şöyle yazar. Peygamberlerin Biyografisi adlı kitabında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem maneviyatın kurulması için sıfırdan başlamıştı. Misyonuna başladığı zaman bu mümkün değildi. Onun o misyonunu yerine getirmesi mümkün değildi. Araplar buna hazır değillerdi. Araplar henüz bu yüce doktrinleri, düşünceleri kabul etmesi mümkün değildi. Ve bu düşünceleri insanlar arasında yaygın hale getirmek çok büyük bir şeydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok eğer hayatını bu atmosferde kurtarmış olsaydı çok şanslı sayılırdı. Onun hayatı çok tehlikeliydi ve o hayatını kurtarmıştı ve sonuç olarak o zafere kazanmıştır. Hayatının sonuna doğru Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem terörizmi ve bütün kötülükleri ortadan kaldırmıştı. Arap toplumunda ateizm problem değildi. Şimdi ülke yeni bir hayatın yeni bir dönemine girmek üzereydi. Karen Armstrong daha yazısına devam ederek o Hristiyanlıkla ilgili olarak yazıyordu. Batı'dır bu, yoksa İslam değildir. Dini tartışmalara sınır getirmiştir. Hristiyan savaşları esnasında sanki kendi inançlarıyla ilgili olarak insanlar deliye dönmüştü. Bunun örneği dünyanın dinler tarihinde görülemez. Katoliklerin Protestanlara yaptığı haksızlıklar, Protestanların Katoliklere yaptığı haksızlıklar, zulümler, bütün bunlar bu doktrinlere, düşünceler üzerine kurulmuştur. Bu Hristiyanlık ve Musevilik kendi özel konularında buna izin vermiştir. Hristiyanlığın bu düşüncelerinde İslam'la hiçbir alakası yoktur. Daha sonra Annie Besant Muhammed'in Hayatı ve Talimatları adlı kitabında böyle bir kişi Arabistan'ın büyük liderinin hayatında hangi talimatlar getirmiş ve hayatını nasıl sürdürmüştür. Onun için peygamberler arasında bu büyük peygamberin saygınlık görmemesi mümkün değildir. Bunları okuduğumda yüce Arap öğretmeni, onun büyüklüğünü her zaman hissetmekteyim ve onunla ilgili çok özel bir şey olduğunu düşünmekteyim diye yazmaktadır. Ruth Granston şöyle yazıyor: Muhammed-i Arabi sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman bir kanlı savaşa girmemiştir ve her yaptığı savaş savunma savaşıydı. O hayatını ortaya koymak için, hayatları ortaya koymak için savaşmıştı. Bu kesinlikle söylenebilir ki 1949'da bu kitap basılmıştır. 14 milyon kişi milyonları öldürmüştür. Hiç kimse böyle bir kişinin davranışından dolayı en fazla belki 500 kişi öldürmüştür. Buna kimse kaşını kaldıramaz. 7. yüzyılda kana susamış insanlar, o dönemde ölenler, eğer bugün ortaya çıkan öldürmelerle karşılaştırırsanız bunları karşılaştırmak fanatik bir düşüncedir. Enkizisyonda bütün bunlar kaydedildiğinde, o zaman öldürülen insanların ölü bedenlerinin arasında yüründüğünde o kanlar, ölen insanların kanları dizlere kadar yükseliyordu.
Godfrogen şöyle diyor: bizlerin en çok duyduğumuz Hristiyan papazlar kendi yobaz davranışlarından dolayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dinine küfür etmektedirler. Bu çok büyük bir adaletsizliktir. Müslümanları İspanya'dan çıkartan kimlerdi? Onlar gerçek Hristiyan değillerdi. Orada kim vardı? Meksika'da, Peru'da kimlerdi? Yüzlerce, binlerce kişi Hristiyan olmadığı için öldürülmüştü. Yunanistan'daki insanlar ne büyük değişiklikler gösterilmiştir. Hristiyanlar asırlardır orada yaşamışlardı. Onların kiliseleri, papazları, malları orada barış içinde yaşamalarına izin verilmişti. Orada yine mukayese yapılmaktadır Müslümanlarla Hristiyanlar arasında. Yine devamla bütün halifelik döneminde Inquisition gibi hiç bir olay olup da insanların ateşte yakılması veya öldürülmesinin örneği yoktur. Bir kişi dahi İslam'ı kabul etmediği için yakıldığı görülmemiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatları bu nedenle onlara verilmiştir. Edward Gibbons'ın yazdığına göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarında tebliğ süreklilik göstermektedir ve bu devam etmektedir. Bizim için bu hayret vericidir. Onun yarattığı Mekke'de ve Medine'de yarattığı önem uzun bir dönemden sonra hala Arapların ve Türklerde etkisi vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in takipçileri bir kişinin örneğine bağlı kalmanın yerinde tamamen buna bağlı kalmışlardır ve sade ve değişmeyen bir İslamiyet'in iddiasında La ilahe illallah Muhammed Resulullah'ın anlamı da işte budur. Allah-u Teala'nın ifadesi bir puta dönüşmemiştir veya bir heykele dönüşmemiştir. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesi bütün bu duyguları hikmeti ve anlayışın sınırları içerisinde tutulmuştur. Allah-u Teala bu yolla yüce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce statüsünden haberdar olsunlar. Ona karşı geleceklerine onun gölgesine sığınsınlar ve onlar böylece tahribattan kurtulsunlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sadece insanlara kurtuluş verebilecek olan bir kişidir. Onları tahribattan kurtarabilecek bir kişidir. Ben birçok alıntılar okudum diyor huzur ve daha birçok alıntılar vardır kitaplardan söylenecek. Geçmiş peygamberlerin gerçekliği esas itibariyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i takip etmekle ispat edilecektir. Bu hatm-ı nübüvvetin statüsü olup her Ahmedi bütün dünyaya bunu tebliğ etmelidir. Herkes elinden geldiği kadar bunun üzerinde çalışmalıdır. Bununla ilgili olarak dünden bu yana Rabbah'ta Hatm-ı Nübüvvet konferansı devam etmektedir. Burada siyasi konuşmaların dışında yapılan konuşmalarda hiç ahlaki değerler yoktur. Ancak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür etmekten başka bir şey yoktur. Bütün bunlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi adına yapılmaktadır. Allah-u Teala bu insanlara hikmet versin, anlayış versin. Onlar bu Hatm-ı Nübüvvet'in statüsünü söylediklerini zannetmektedirler. Her neyse bunu yapmaktadırlar.
Ahmedilerin görevi Hatm-ı Nübüvvet'in durumunu anlatmalıdırlar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajını bütün dünyaya yaymamız gerekmektedir. Allahü Teala bunu yapmamızı bizlere nasip etsin. 2 hafta önce hutbemde 21 Eylül'de avukatlara da belirttiğim gibi Müslüman hukukçular bir araya gelsinler. Bilmiyorum Müslüman hukukçular bir araya gelecekler midir, gelmeyecek midir bilmiyorum. Ahmedi hukukçular bir araya gelmişlerdir ve işe başlamışlardır. Pakistan'da çalışmaya başlamışlardır ve dini duygulara dikkat etmektedirler ve başkalarının duyguları, sınırları içerisinde neler yapılabilir ve nasıl bunlar sınırlandırılabilir veya korunabilir. Her neyse bazı şeyler bir araya getirilmiş ve onlar beraberce belli kararlar alınmıştır. Bazı mahkemelerde kararlar alınmıştır. Uluslararası olsun, yerel olsun, uluslararası mahkemelerde bir takım kararlar alınmıştır ve bana gönderilmiştir. Birçok Ahmedi hukukçular vardır, avukatlar vardır. Onların dikkatlerini ben bu konuya çektim. Müslüman hukukçular, avukatlar bir araya geldiklerinde eğer herhangi bir iş yapılacaksa organize edilmiş şekilde ancak Ahmediye cemaati tarafından yapılır. Bu nedenle siz bütün dünyaya bu soruları sorunuz. Ben birçok ülkelere ve Ahmedi avukatlara bunları gönderdim. Üzerinde düşünün, çabucak düşünün, neler yapılabilir, hangi fikirler ortaya çıkıyorsa bunları bana gönderin. Bütün avukatlar, hukukçular, dünyanın hukukçuları da fikir alışverişleri olsun. Bazı uygulamalı davranışlar alınması gerekiyorsa bu yapılmalıdır. Aynen bunun gibi bütün Ahmedi avukatlara bütün bu işleri çabucak bitirmelerine nasip etsin. Ahmedi siyasetçiler, farklı ülkelerde bulunan Ahmedi siyasetçiler ve politikacılara yakın olanlar da yine bu meseleyi forumlara götürmeli ve bu soruları forumda açıklamalıdırlar ve kanunlarda özgürlük olmalıdır. Aksi halde dünya daha fazla probleme düşecektir. Ben ayrıca dua etmenizi de istiyorum. Lütfen Müslüman ümmet için dua ediniz. Bugünlerde özellikle Müslüman liderlere akıl versin ve onlar kendi milletlerinin kanını dökmesinler ve yanlış liderler bazen onlar bu liderlerin elinden bu gibi şeyler çıkmaktadır ve Allah-u Teala Müslüman hükümetlere hikmet versin ve onlar başkalarının oyuncağı haline gelmesinler. Bugünlerde Türkiye'ye Suriye'den saldırılmaktadır ve onlar Müslümanlara karşı savaştırmak istemektedirler. Bunlar büyük güçlerin yaptığı şeylerdir ve bunlar onların önüne koyduğu planlardır. Müslümanlar bunu anlamamaktadırlar. Allah-u Teala Müslüman ümmeti kendi koruması altında ve gerçeği anlamayı nasip etsin ve ayrıca onlar da kendi sorumluluklarını yerine getirmelerini nasip etsin. Cuma namazından sonra ben bazı cenaze namazları, gayip cenaze namazlarını kıldırmak istiyorum. Hacı Zahur Ahmet Sargoda'dan Hacı Mansur Ahmet'in oğlu Kotmum'un dendi ve büyük babası Hacı Mümiddin sahip ilk Ahmedi olmuştu. İlk kez Ahmedi olmuştu ve geçen akşam şehit edildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onlar iş adamları ailesiydi ve onlar Sargoda'ya geldi ve
iş yapan, ticaret yapan insanlardı. Dün gece vakti söylediğim gibi şehit edildi. 9'u çeyrek geçe bisikletiyle dışarıya gidiyordu bir iş yapmak için. Ve 2 bilinmeyen kişi orada sokakta bekliyorlardı. Ve onlar ateş açtılar. Ve onun kulağına geldi bu. Her ikisi de kaçtı silah edenler. Bunu gören insanlar can kurtarana telefon ettiler ve hastaneye götürüldü ve orada vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu dini nefret uzun zamandan beri devam ediyordu. Dükkan sahibi idi orada. Bazıları ondan kira karşılığında dükkanı almışlardı. Fakat boşaltmak istemiyordu başkaları ve onun için sabotajlar yapılıyordu ve ona problemler yaratılıyordu. Hayatını çok zor duruma sokmuşlardı. Fakat o çok kararlıydı ve işine devam ediyordu. Alçak gönüllüydü. Mali bakımdan etkin olmasına rağmen bisikletle giderdi her yere. Bütün cemaatin duyurularında, maddi duyurularında dahil olur ve bütün bu programlara katılırdı. Çok dindar bir kişiydi. Allah-u Teala onun makamını yükselsin. Hanımı dışında 3 kızı ve 2 oğlunu arkada bıraktı. Allah-u Teala onlara sabır versin hepsine, ailesine. İkinci cenaze Mukarrama Sayın Abdül Samu sahiba, Mir Muhammed İsmail sahibin kızı, ayrıca Hazret Mirza Rafi Ahmet sahibin hanımı. O Rabah'ta vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1937'de doğdu. Kadiyan'da ilk eğitimini yaptı. Pakistan'la Hindistan'ın ayrımından sonra orta ve lise tahsilini Pakistan'da yaptı. Belki 1951 yılında nikahı kıyıldı. Mirza Rafi Ahmet ile nikahı kıyıldı. 1953 yılının aralığında evlendi. Evlilikle ilgili olarak oğlu birçok bugünlerde birçok kutlamalar ve parlak şeyler yapılır diyor. Fakat kendi oğluna bu Calsa zamanıydı diyor. Calsa'nın son günü 27 Aralık'ta gerçekleşti. Calsa günleriydi. Ben görev yapıyordum. Görevimin geriye geldiğinde annesi yarın evleniyorsun dedi. Benim ellerim o zaman kapkaraydı çünkü ben Calsa görevimi yapmıştım ve bulaşıkları yıkamaktan geliyordum. Bazı arkadaşlarım benim ellerimi yıkadılar ve elimi güzelleştirdiler, temizlediler. Londra'da kalp ameliyatı geçirdi bir müddet önce. Çok sabırlıydı ve kararlı bir hanımdı. Doktorlar, siz en çok sabır gösteren bir insansınız. Bu kadar kontrol etmektesiniz kendinizi demişti. Daima o hastalıklara cesaretle göğüs germişti ve Calsa'nın misafirlerine göz kulak olmakta birinciydi. Ayrıca Calsa görevine devam ederdi bütün hayatı boyunca. Hizmetçilerine de çok nazik davranırdı ve hiçbir zaman onları tepelemezdi.
Onun çocukları şöyle diyor, biz bilmiyorduk onun yaptıkları işlerle ilgili olarak. Elinde küçük bir kitap, Kur'an-ı Kerim'in küçük bölümü vardı. 40 yıldan beri Kur'an-ı Kerim'i onun elinde görmekteyiz. Gece gündüz bunu okurdu. Hilafete son derece bağlıydı ve çocuklarına da böyle olmalarını tavsiye ederdi. Allah-u Teala onun makamını yükselsin ve çocuklarına da onun salih amellerini yapmasını nasip etsin. 3. cenaze Çaudhry Halid Ahmet Sahip, Sahival'dan Çaudhry Muhammed Şerif Bey'in oğlu. Almanya'daki olaydan dolayı komaya girmişti ve 79 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 13 Kasım'da 1933'te Sialkot Zalvanti'de doğdu. Babası Vadidlen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in sahabesiydi. Sahival'de 40 yıldan beri amir idi. Büyük babası Nawab idi ve kendisi Çaudhry Şahnavaz sahibinin damadı idi. İngiltere'de Macide Şahnavaz herkes tarafından bilinmektedir. Bugünlerde o Karachi'de Defense'de Sadr idir. Kaza Board'da üye, Fazlı Ömer de üyeydi. Kaza Board'da ben de kazi idim. Kazada beraberce çalışıyorduk. Güzel fikirleri olan bir kişidir. Mali duyurularda daima öndeydi ve hilafet müessesesine son derece bağlılığı vardı. Calsaya her zaman gelirdi. Bütün etkin olmasına rağmen son derece mütevaziydi ve fakirlere göz kulak olurdu. Bir kişi bir müddet önce bana, bir Bengali hizmetçisi vardı. Bir keresinde onu tepeledi, bağırdı. Ona eve geldiğinde hanımına benim patronum bana bağırdı dedi hanımına. Ben esas itibariyle ben onu söylemek istemedim. Peki gideyim ondan özür dileyim ve beni affetsin. O son derece mütevazi bir kişiydi. Tarlada çalışan kişilere de göz kulak olurdu. Kişiler onun vefat ettiğini gördüklerinde, duyduklarında biz Rabbaha gideceğiz, onun cenazesine katılacağız dediler. Bazı hanımlar köyde çalışırdı, buğday tarlalarında ve biber tarlalarında çalışırdı. Onlar bu hanımların para ödemeleri hanımların eline verilmelidir, kocalarına verilmemelidir derdi. Sind'deki durum çok karışıktı ve bizler son derece üzüntü duymaktayız o zamanlar ve bununla ilgili olarak sorardı ve orada çalışanların durumlarını sorardı. Çok hassas bir kişiydi, iyi bir kişiydi ve o yetimlere, dullara bakardı ve onlara göz kulak olur, onların ihtiyaçlarını yerine getirirdi ve akrabalarına karşı muamelesi de çok iyiydi. Onun hanımı, 2 oğlu ve bir kızı vardır. Allah-u Teala onun makamını yükselsin, cennet nasip etsin ve bütün çocuklarının onun salih amellerini devam ettirmeyi nasip etsin. Cuma namazından sonra Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر